Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 1,5 сюрс улосчиосмы туэ вылӥ технологиосъя эмъюрттэт басьтозы. Йӧнатыны чаклам муртъёс пӧлысь ӝынызы выль ужан амалэз ас вылаз шӧдӥзы ни. Та вакытлы ог 700 вазиськемъёс эмъямын, 150 пала адямилы сюлэмаз операци лэсьтэмын, 200-лэсь трос кышномуртъёслы пинал вайыны юрттэт сётэмын. Элькунын вылӥ технологиосын эмъюрттэтэз сизьым кун ужъюртъёсын сёто. Йӧнатон тужгес но ӵем пумиськылӥсь укмыс ӧръя мынэ. Соос пӧлын сюлэм висёнъёс, онкология, травматология, офтальмология но мукет. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Татьяна Дёмина верамъя, туэ сыӵе юрттэтэз 1500 адями басьтоз. Кылем арен ӵошатыса, та лыдпус кык поллы бадӟымгес. Умой дышетскемзы понна зарни медаль басьтыны быгатозы Удмуртиысь колледжъёсты но училищеосты йылпумъям егитъёс. Медаль кылдоз вуоно арын. Егитъёсын пумиськоназ та иворез шараяз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. «Студенческая осень» нимо гала-концертэ вуылӥз. Фестивале пыриськизы Удмуртиысь колледжъёсысь но училищеосысь коллективъёс. Александр Соловьёв фестивальын шумпотӥз мукет иворен но. Колледжъёсын но училищеосын тужгес но усто 45 дышетскисьёс арлы быдэ быдэн 10 сюрс манет премия басьтыны быгатозы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз: шаермы кулэяське вылӥ ӟечлыко тодон-валан басьтэм ӧнерчиослы. Соин ик юрттэт сётэмын луоз егитъёслы но, дышетон юртъёслы но. Выльдӥськозы колледжъёс, техникумъёс, училищеос. Дэри черкогуртын Совето Союзлэн Геройзлы Василий Петрович Зайцевлы синпелет усьтӥськиз. Озьы геройёслэн аллеязы будӥз. Куартолэзе гинэ Александр Сабуровлы сӥзем синпелет усьтӥзы вал. Вормон нуналозь эшшо кыксэ батыръёссэс сӥлы карозы на. Яркыт пиштӥсь кизили, бадӟым пӧсь ожын нырысь аслаз ротаеныз усьтӥз Прусси кун гожез. Геройлэн чыжы-выжыез Маша Медведева Подшивал школаын сизьыметӥ классын дышетскись, кылбурзэ тыршыса, вань кылъёссэ куач-куач вераса лыдӟе. Мукет сямен уг быгаты, угось яркытэсь кылъёс геройлы сӥземын. Вордӥськем палъёсаз Василий Петровичез уг вунэто. Солэсь нимзэ нулло Лудӟелысь но Подшивалысь ульчаос, школа. Школа музейысь экспозицилэн бадӟым люкетэз ӵапак Зайцевлы сӥземын. Та ужрадэ но трос гуртоосыз лыктӥзы. Туннэ Подшивал но Лудӟел, значит, гуртъёсын праздник, потому что милемыз адӟизы, ми али шумпотыса туннэ памятник тани, это, усьтом Завьялово центрын. Думаем, малпаськом, что со туж умой, и та пинал калыкъёсты дышетыны милемлы туж капчи луоз. И патриотической уж со как раз кутске тани таӵе мероприятиосын. Пиналъёс ужрадын трос вал, озьы ик уно егитъёс, арлыдоос. Синпелет усьтон зэмос чебер праздниклы пӧрмиз. Инкуазь но шумпотӥз кужалод солы. Яркыт шунды пиштэм улсын трос шунытэсь кылъёс чузъяськизы. Юбилей медальёсын пусйизы Афган оже ветлэмъёсты. Озьы ик ёрос понна нырысетӥзэ сётэмын вал Россиысь оборонная министерстволэн «За возвращение Крыма» нимо медалез. Соин пусйизы Сов-Никольской черкогуртысь пияшез, ефрейторез Алексей Стерховез. Нош тани бюст вылысь шобретсэ басьто. Синпелетэ пуктэм тусызъя но адӟиське: Василий Зайцев зэмос ӧрӟи. Ротаысьтыз солдатъёссэ лейтенант кышкатэк тушмонлы пумит уно пол ӝутъяз. Одӥгез атака дыръя 1944-тӥ арын ожгарчиос Совето Армия понна туж дуно луись вамыш лэсьтӥзы. Соос нырысетӥосыз кунмылэсь кунгожзэ ортчизы но Восточной Пруссилэн улос вылаз потӥзы. Эшшо луоз на милям кык памятник. Эшшо вань на, кудъёсыз вордӥськемын Завьял музъемын: Павлов Никифор Савельевич но Лушников Александр Матвеевич. Уно сяськаос шобыртӥзы синпелет вӧзэз. Яркытэсь но чебересь, вормон тулысысь кадь. Юлия Александрова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ Можгаын Удмуртиысь дано дышетӥсьлы Вера Толстаялы сӥзем калык куспо конференция ужзэ мытоз. Солэн вордскемез дырысен туэ 135 ар тырме. Смольныйысь курсъёсты йылпумъяса, 1901-тӥ арын Вера Толстая Ватка губерниысь удмурт пиналъёсты дышетыны лыктӥз. Конференциез «Удмурт калыкез югдытонын интеллигенцилэн интыез» нимазы. Ужрадэ докладъёссэс лэзизы Мордовиысь, Оренбург улосвылысь, Алтайысь, Санкт-Петербургысь. Со сяна, конференцие пыриськисьёс луозы Калифорниысь но Венгриысь. ГТО-я нормаосты сётон площадка кылдӥз Ижкарын но. Петров ульчаын зэмос спорт огъет лэсьтӥзы. Площадка усьтонэ, оло нош, быдэс Устинов ёрос люкаськиз. Выль площадкае туж трос калык люкаськиз. Шумпотэмын арлыдоосыз но, егитъёсыз но, пичиосыз но. Кин ке пинал дырзэ тодаз вае, кин ке лэптэм мылкыдзэ турникъёс вылын возьматэ. Таосыз егитъёс тунсыко спорт амалэн выро, нимаське воркаут. Зэм но чебер, люкаськемъёс синъёссэс вошъятэк учко пиослэн турникъёс вылын выремзы шоры. Егитъёс бӧрсьы турникъёс доры кыстӥськизы Кун Кенешысь депутатъёс но. Соослы толэзь ортчыса ГТО-я нормативъёсты сётоно. Возьыт медам луы шуыса, калыкен быръем муртъёс дасясько. Ижкарысь Устинов ёросын лэсьтэм площадка 10-тӥез ни, нош ар пумозь соос 40 луыны кулэ. Такими площадками надо оборудовать все дворы, чтобы занимались. Дело даже не в великом спорте или в большом спорте, а поддерживать своё тело постоянно в тонусе и чувствовать, что ты, в общем-то, что-то ещё можешь. Можешь пройти 5 километров, там речку переплыть. Это же здорово. Здорово, чувствуешь себя неущербным человеком. Спортэз калык пӧлы вӧлмытон азинскоз. Вуоно арысен Россиын ужась адямиос спортэн выремзы понна уж сётӥсьёссэс тыриськытыны быгатозы. Ужасьёс пӧлын физкультураез но спортэз азинтон ужрадъёс оградэ пыртэмын интыосты умоятонъя но ӧнер кышкытлыкъёсты кулэстонъя ужрадъёс пӧлы. Со сярысь ивортӥз Россиысь ужъя министерствоысь департаментлэн кивалтӥсез Валерий Корж. Производстволы кутӥськись уксёлэн ӧжытсэ 20 процентэз со ужрадъёсты быдэстыны висъямын луыны кулэ. Ужасьёс со коньдонэз спортзалъёсы ветлэмзы понна но курыны быгато. Ужан радлык пумысен уж сётӥсьёс профсоюзэн яке ужась коллективлэсь ыстэм муртъёсын кенешыны кулэ. Аспӧртэм мерлыко реклама удмурт кыллы. Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртысь Данил Гарипов машина бордаз «Удмурт пияш» гожтэмен наклейка лякиз но быдэс ёросэзлы тодмамон пияш луиз. Тани со удмурт пияш Даниил Гарипов, нош таиз удмурт машинаез, «Ладалэн» куатетӥ моделез. Удмурт пияш, удмурт, значит, удмурт. Ну, вераськыны на, мар, дугдӥзы ке, тани удмуртъёс кыдёкъёсыз возьдасько, ӟуч сямен кутско вераськыны. На мон тӥни сюрес вуын но тӥни дугдӥсько ке. Ну, юрттӥськыны или мар, куд-огъёс тӥяськыса дугдо ук. Сразу удмурт сямен верасько ини, адӟо гожтэмез но, азязы дугдӥсько бере. Тазьы со удмурт луэменыз данъяське, соиз но паймымон: Данил ӝыныё гинэ удмурт луэ, атаез бигер. Но семьяяз таӵе висъяськемзэ тодыса, серекъяса шуизы: со озьы кышно утча дыр. Конечно, удивительно было, написано такое. Потом вот зашёл, и, конечно, молодой парень-то. Чё, говорю, девушек завлекаешь, что ли, таким, ну, системой-то, надписью? Ну, чё, он посмеялся. С одной стороны же, он в своей республике живёт. Написано, написано. Привлечь надо как-то внимание. Может, и девушки появятся, не женатые, так, может, найдёт кого-то благодаря этой надписи. Шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Удмурт шонер пияшлэн машинаяз удмурт кырӟанъёс гинэ чузъясько, шуэ, соос улонам юртто. Кылсярысь, сюрес вылын ГИБДД-ын ужасьёсын пумиськыкуз. Ну, дугдытӥзы вал монэ городысен, тодэмзы потса, видимо. Ну, кызьы, тодо вань, шестёрка таӵе ворттылэ шуса. Дугдытӥзы, юазы. Документме поттӥ, документэз ӧз учкы, бераз мынӥз но учкиз, лыдӟиз. Вопрос сётӥз: тон-а, мар-а, пе, удмурт пияш? Мон, шуисько. Со ачиз но удмурт вуэм. Ну ладно, давай, ӟеч, шуиз но всё. Таӵе наклейка Данил азьвыл мукет машинаяз но лякиз вал, бӧрысь эшезлы вузаз. Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртын табере кык удмурт пияшъёс. Выльаз машинае гожтэмез вӧзы Удмуртилэсь кункышетэзлэсь суредзэ но пуктӥз. Гурт калык нырысь адӟыса абдраз вал. Удмурт пияш паймим. Удмурт пияш гожтэмын но уг тодӥськы. Табере дышем кадь-а, мар-а, нокыӵе но уг поты ни. Первой маскара кадь потӥз-а, мар-а. Со номыр уродэз ӧвӧл. Просто адями аслэсьтыз эгозэ, ас пуш дуннезэ возьматэ дыр, данъяське дыр удмурт дыр шуыса. Ас машинады карысалды-а сыӵе надпись? Егит ке луысал, карысал. Нош мыным кулэ удмурт пияш, мон соглаш. Табере удмурт пияш удмурт нылаш утча, шедьтоз шуыса оскиськом. Нош ӝоген Данил быдэс машиназэ удмурт куншет тусо буяны малпа на. Мед тодозы, мед адӟозы кыдёкысен, что мон, да, удмурт. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом котьку сямен ӝытазе. Йӧскалык редакциысь журналистъёс тӥ понна дасялозы выль иворъёсын сюжет. Ӟеч луэ.